Diet Nyabä malɛ. Ɛ malɛ brother. Malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Malɛ uncle, malɛ. Malɛ mi di̱i̱t, malɛ kä thiaŋ. Ani cia thiaŋ kä mal cia mar. Ca gɔaa can rɔ nɛn kɛn thiaŋ ɛmɛ ŋän ciɛ na go̱o̱rä bä wä lɔŋ ko mi ci di̱i̱t mi cikɛ ŋuan. La li̱eŋ duɔrä la wi̱i̱ bär kä dɔ̱ŋ sometime ruac ji̱ kɛ na kä Africa. Kɛ cäŋ ni a wec ɛmɛ. Mi ci guic ni ɣöö dɔ̱ŋ bi la̱th ni diit ɛlɔ̱ŋ la video la gua̱a̱th ɛ wa kuiy. Ani cɛ gɔaa kɛ ɣöö canɛ rɔ la nɛn kɛn thiaŋ ɛmɛ long time. La kɛn a yieen la ba wal. Ani cɛ ku gɔaa, ani canɛ thiaŋ kä mal kɛ canɛ ba kä mal. Yɛn Nuɛrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Africa and wide world. Cɛ yɛ lar malɛ. Yɛn Nuɛrɛ diaal kä Australia. Bä ruacdä mɛ latdä bä tok. Path buɔl dee jiök ni ji̱ dhɔaara. Dee yɛ jiök kä thori kɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Ba ben kam ni yɛ kɔn dɔl lɔn sidä. Kɔn diaal kɔn gaat in cɔal gaat Gaa-jiök. Kɛ ciɛ manä dan gua̱a̱ŋ la gua̱n lɛndan. Jiök ni yɛ thori kɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran. La nɛ mar kan ben pan kä jɛ ɛ tuɔɔk kä duɔ̱ɔ̱r. Dee jiök ni yɛ thori kä mɛn ci happen. Jiɛth ɛ lɔc nath ni ciaŋ mɛn te dhɔran. Wec la cam ni ji̱kɛ. Nathɛr ciɛ päth tam la ja lat all the time ni ɣöö ciɛ päth tam ɣöö bi na li̱w thi̱n. Cɛ kɔn thuk ni kä kumɛ mëë go̱o̱rkɛ ni dɔɔr. Kä näkɛ kɔn kä riɛk ti la tuɔɔk rɛy wec. Ɛn mi cɛ tuɔɔk ɛn walɛ. Ɛn ɣöö Nathɛr bɛ gaat. Nɛni tëë cɛ kɔn naŋ kɛ kumɛ South Sudan bɛ kɛ naŋ this year. Banɛ pal i̱ yiëë kɔn piny. Kɔn pal jɛ näk ɛna. Tɛɛr jɛ näk ɛna. Dee jiök ni yɛ mi cia nɛy nɛn thilɛ ram ci bɛ raar mi ci ruac kɛ nɛy palɛ nɛy kä thori. Kɔn nɛy diaal ci riwdiɛn ci ka bi̱i̱th kɛ mɛn tuɔɔk kä Jubɛ. But yɛn kɛ yɛn very important. Kɛ yɛn yiro dhɔl. Ca yɛ bi forget. Kɔn nɛy ni daap yɛ. Dee jiök ni yɛ thori. Rest in peace. Yɛn gaat dhuaara diaal. Thuk duël i̱ Nathɛr diaal. Kä ciɛ läŋ kɛn ciɛ waŋ kɛɛc. Ɛ jɛn in dee lar. Min dɔ̱diɛn tëëkɛ dhol mi cä jek ruac kä riet in locä. Locä ni ruacni ti ca lat din a ba ruac. Gaat di tin cɔal i̱ gaat di Gaa-jiök ci yɛ kɔn luäk mëëdan yɛn gaat Gaa-jiök ci yɛ jiök i̱ ko̱r mi cɛ ben. A tëëkɛ riet ti la cuɔth. Sometime kɔn i̱ ti te kä wide world ti. Ruac nɛy rɛy kä mi ci nɛy guic. But yɛn nɛy tin te wan tiath ɔ jek yɛn bɛcdɛ. An tëëkɛ riet mi la lar yɛ. Ni kɛ ruacni tëë kɔn tëë lat Bol Barɔn kɛ. Mëë tuɔɔk rɔ riɛk cɔɔl jɛ riɛkdan. Kɔn i̱ din cɔal i̱ Cieny Lieth. Kä thilɛ kɔn different. Canɛ ŋäcni kä di̱t Ŋundɛŋ cɛ ket kɔn i̱ waŋ kɛ ji̱ kɛnɛ laŋ i̱ pal i̱ kuɛl i̱ wɛɛ ɣil gual thilɛ mal. A kɔn la ŋäc in ɣöö dhɔran canɛ ɣɛl. Gat cieŋ läŋ kɛn gat cieŋ waŋ kɛɛc. Ɣil gual canɛ jek. Ni rɛy riŋni diaal ti la kɔn jek, la kɔn diaal kä kɛ. But kɔn cuanɛ ruacni ti jiɛk cuanɛ ka lanɛ kam ni kɔn. Kä cuanɛ ti Dee riɛkdiɛn dee kɛn kɔn wä jek cuanɛ ka la̱t ni ɣɛn mi. Dee ji̱ jiök in a ba ruac. Bi ma̱th thiecdä nɛmɛ bi ɛ jek. Ala nɛy tin kɔn ti li̱w piny thɔŋ mi kɛ ri̱cniku kɛ gaat muɔɔr kɛ gaat dämuɔɔri kɛ gaat näriku kɛ gaat nyiee muɔɔri. Dee ji̱ jiök please gua̱th in tekɛ thi̱n cu ka latdi. Young brother. Ko thok nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ruac kɛ kɔn ɛ ca thok nɛɛni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ko ŋäc dee ɛ yi̱th. Tiɛtdi ni mɛ ruac buny kä Gambɛlɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi cäŋ ɛ gua̱ŋ cɛ gua̱ŋ. Kä kɛt kä kɛ ma tuari. Kɔn la kɔn enemy la kɔn ben moc kɛ rom guamɛ. Dee ji̱ jiök ruacni tëë ci kuɛn cieŋ i̱. Ko riɛk dun kɛn thuɔ̱k. Riɛk in te rɛy dhuaaran. But cuanɛ gua̱th tin jäl kɛ gaat cuanɛ kɛ ben a lat guamɛ. Kɛ media. Dee la̱ri dee kam i̱ la luäku. Min dɔ̱diɛn ci ruacni cikɛ lat kam ciɛ läŋ kɛn ciɛ waŋ kɛɛc. Dee ji̱ jiök i̱ brother cä gɔaa. Ala ni ti la ruac i̱ ciɛ ŋak ciɛ ŋak kɛ män. Kɛnɛ gaat. Dhɔran ŋäc kɔnɛ canɛ riɛk kɛ pen kä nyin ŋuan. Thilɛ mi la ciɛ läŋ a te raathin kä thilɛ mi la ciɛ waŋ kɛɛc a te raathin. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö kɔn diaal ama gua̱n leni dan ni gua̱a̱ŋ in tɛɛr kɔn ko̱o̱rɛ mɔ kɛ jɛ kɛɛl. Mi cieŋ tëëkɛ mi ci dueer. Cuanɛ jɛ ben go̱o̱rɛ banɛ bɛ lat gua̱a̱mɛ. Kokɛ yɛn wuni ti tekɛ lanyni. Go̱o̱rɛ jɛ la ba ruacɛ kä lanyni. Mi ci raan ruac mi jiääk mi ci raan ɛ ben kuɛn bi ram mi dɔ̱diɛn. Derɛ rɔɔdɛ wä yor derɛ riet mi jiääk derɛ bɛ lar. Kä na mi tekɛ ko̱o̱r a la ŋɛɛny la thiak ɛ thiak. Lɔc na la ŋal jiääk ɛ thiak. Cieŋ ɛ riet mi dee bäl la go̱o̱rɛ jɛ bi raan ɛ loc kä dee raan ŋɛɛny kɛ jɛ. Dee yi jiök ɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn gaat ram kɛl. Mi cieŋ ci ciɛ läŋ cuɔ̱ŋ kä Wulaŋ canɛ cuɔ̱ŋ kä Nathir dee kɔn tuɔɔkdan. Dhɔran kɛɛliw ŋot ɛ cɔal jɛ Great Nathir. Thilɛ kɔn different. Dee jiökni yiëë kɔn a lat ti lat kɔn kɛ kɛ media guamɛ lamnɛ ka tiɛtnɛ. Kɔn te kɔn rɛy riɛkä. Cuanɛ ruany i̱ ciɛ ŋak ciɛ ŋak cɛ kɔn bi naŋ cɛ gɔaa. Lɛn in daan ɛ jɛn Bulbɛk kɛn ɛ ken. Ɛ jɛn ken jiök kɛn ɛ Bulbɛk jiök. Kɛ gua̱n lɛndiɛn i̱ nyaŋ. Ɛn kulɛ tekɛ gua̱a̱ŋ. Kɔn gaat ciek i̱ cɔal i̱ duany thilɛ kɔn different. Cu ja go̱o̱r i̱ di dämuɔɔr dee riɛ thiɔr kɛ thok mi jiääk. Cɛ gɔaa. A dee jiöŋ i̱ yɛn gaat ciɛ läŋ. Ko cä ram kɛɛl jiäk cɛ ruac kä media. Dee yɛ jiök mi ca yɛ kɔt thöri pal na rɔɔdan kä. Lat dee riɛkdun. Ɛn te yɛn thi̱n kɛɛl together. Dee lar yɛ ruac ɛmɔ. Jɛn ɛn dee go̱rä dee lar yɛ. Kä dee lar dämaari di̱n ɛ ba ruac. Ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n wut ɛ li̱w kɛ gaat ɛ tɔ̱ kɛɛl mi ti piny ɛn tämɛ. Di cuɔ̱ŋ wi̱i̱ tuɔ̱ŋ ciɛ läŋ kä dee ciɛ läŋ dee kɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ tuɔ̱ŋ ciɛ waŋ kɛɛc ŋäc jiɛ kuɛrɛ ŋɛ. Ci te ni yɛn ciɛn thiɛp thi̱n kärɔɔdun ca mɛ thap a ciɛn läŋ, ciɛn läŋ a thi̱n ciɛ waŋ kɛɛc a thi̱n. A kuɛ kanä kä tɔ̱ kɛɛc a wänä kä tɔ̱ a lɔari. A wänä kui̱ yiër. Canɛ rɔ nyɔp kɛɛl. Anä yɛn a ruɔ̱t a lia̱a̱dun a la kɛɛl cuarɛ rɔ moc kɛ wäni ti cu tiŋni ti bi lɔcdun yar. Mi ti mi ci dueer lapɛ ja go̱o̱rɛ bia lat kɛ ruac. A cia liŋ ni ti kɔŋ. Dee ruac dee derɛ cuɔ̱ŋ a gua̱a̱mɔ rɛy luäk nɔmɔ. Ɣän mi ba ku ben ciaar kɛ tin diaal te latkɛ. Kɛ ɣöö media lat kɛ duŋ Gat Macar lat kɛ nyin wec tin kɔ̱kiɛn thi̱n. Ruacdä nɛmɛ bä direct kä tha̱a̱ŋ gani ti la politician ni. Mi nhiam, ruac jɛ ci Gat Tut ɛ kuɛn. Gat Tut dee ji̱ jiök ɛ ɣöö ruac jɛ ci kuɛn. Thilɛ duer mɛ te thi̱n. A ruac mi gɔaa Gat Tut ni duer. A ruac mi gɔaa kɛ ɣöö di. Na mi te na ko̱r. A te na ko̱r thilɛ nyin government ti la latkɛ. Ko̱r thilɛ yɛ gua̱a̱th nyuurä te yɛn dɔɔr. La teni decni kɛ kua̱r. Kɛ ɣöö ni ɛmɛdan yɛ go̱r jɛn kumɛ South Sudan. Thilɛ kua̱r ti ca kuany ti la kua̱r wec. Ti ciɛ mɛn te Malakal kɛnɛ Nathir. Ci ram mi te dɔɔr ca lät nyin politician la nyin kumɛ. Ti ciɛ kɛ mɛn te Kɔaŋ Col kä te Gatwec Jɔk Dɛɛŋ kä te kuäär mɔ te kä Wulaŋ. Ca ka lat kɛ ni ti te dɔɔr. Kumɛ mɛn te wi̱c nyieny kɛ naan ci nɛɛkɛ kuany ɛ jɛn la pal kɛ thi̱n ɔ. Ruac jɛ ci kuɛn a thuɔ̱k. But one thing in bia tit jɛ nɛ. Kɔ ji̱n Gat Tut. Ni kɛ gat diaal ti ci kul wä luny jɔk ti ci kul a naŋ nath ɛn tämɛ ti. Mëëdan. Lo̱k yɛn ɣöö nɛnɛ. I̱ dee Nuääri dee kɛ nyieny kärɔɔdiɛn. Ɛ jɛn ëë la raan ɛ ti̱i̱c ni rɔ määth. Mi ci duɔl lo̱k kɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ go̱r ɛn ɣöö bi ɛ däk li̱eer ɛ bɛ tɛɛni ti bi ka̱n kä ɣa̱c ɣöö ti bi naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Gua̱thnikun diaal mäni ɛn Kɔaŋ Col ɛ ci kulɛ bä luɔc ɛ la tutɔ bol ɛ walɛ kä Nathir mi ci kulɛ a nääk nath. Kɔaŋ Col cɛ ŋɛ pan mi ci kac ni jɛ raar. Derɛ diec derɛ ŋuɔk kä ɣa̱c ɣöö a bɛ naŋ. Mi ken kac ni jɛ rɛc i̱ wëë kui̱ kiɛɛr. Kä dee ŋu tuɔɔk dee Nuäärä dee kɛ li̱w. Ji̱n mëë ciɛ design ɣöö bi jiɛɛn. Kä ɣa̱c ɣöö ci jiɛɛn ala puɔ̱nydu. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö lo̱k ɣöö bi gaat Nuäärä rɔ näk. Ci wä nyuur gua̱a̱r mëë ci nyuur thi̱n. Dee jiökni yɛn a dhɔran kuanɛ peth ni riɛk ɛ te thi̱n. Peth ni riɛk ɛ te thi̱n ɔ. Mi tëë ram mi lät mi jiäätdɛ. Lapɛ ja go̱rɛ bia lat kɛ ruac. Ruac jɛ ci kuɔn ca liŋ a ruac mi gɔaa. Thilɛ mi jiääk mi te thi̱n. An tɛmɛ ca ban ta̱a̱n rɔɔn. Dee jiökni ji̱ ji̱n a ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak. Ɛn gɔ̱rɛ ca gɔ̱rɛ nɛy diaal ciɛ gɔ̱r. Mi tëë mi ci duäär rɛy dhɔran go̱rɛ jɛ bia lat kɛ ruac. Dee lar ji̱n Gat Tut ni duäär dee ruac dee derɛ cuɔ̱ŋ a guamɔ kɛ kui̱du. Ɣän mi kuä ben kä yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ guɛc i̱ yɛ ruac yɛn kä media kɛ ruac in ci Gat Tut ni duäär a kuɛn. I̱ yɔ cia ŋa̱ wä liŋ la yɛn kɛ wa liŋ. Bia wä ben kä na la wä kuäth yɛn na. But ciɛn dual kɛ yɛ. Min dee lar yɛ ala duŋdun. Tëkdun cierɛ kɛ duŋ wut ɛmɛ ci man thut ɛ cɛ ɣöö dhɔrɛ. Ciek ɛmɔ mëë cɛ wä dhɔr cia nyaadɛ. Kenɛ wä nyuur ala man thut. La lo̱k ni ɛn jal i̱ ci ben ɔ. Bɛ raan jiö lip kuän kä ciɛ dhɔrɛ. Bɛ raan jiö lip kuän. Mëë cɛ ŋɔaŋ, mëë cɛ ŋɔaŋ ɛn a wut cɛ ciek dɛ cɔl cɛ jiö ji̱n lueŋ muɔɔr. Muɔɔr a ciɛ muc kɛ kuän mi ka nupdɛ kɔn nyat. Kön ɛmɛ ciɛ dhɔrɛ. Ci muɔɔr na dee muɔc kɛ kuän mi ka nupdɛ kɔn nyat. Ɛ jɛn ciɛ yɛn ji̱ IO. Kɛn ɛ wut ëë ca jiök ɛ ciekdɛ. Kɛ ciek thalɛ kuän mi duŋ tit rɛy buath kä ci ŋɔak cikɛ dak mi thalɛ gaat. I̱ cɔwdɛ riet kɛ wi̱c kuan nyɛ raan jiö duɔ̱ɔ̱r kä kuändun mi yiëë yɛ law cɛ raan jiö kä lat in law dee ciɛ ŋa̱c biɛ mɛt. Puɔth an puɔl ti ri lat kä yɛ. Kɛ ɣöö di yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö a cia pɛn ni yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ bia kua̱r bia kä kuany. Ti thilɛ wec wä kɛ ruec thi̱n. Ji̱ raan la kɔn rial ni gua̱a̱c ciɛŋä duukä. Bi ɛ yɔc ci ko̱r ɛ ku cɛ kulɛ thok kɛ ci pi̱i̱th ɛ kulɛ lat. Bi kumɛ kulɛ kuany. Thilɛ ram mi te dɔɔth thaar jiath. Mi la government ɛ yieth piny. Kɛ kɛn ti diaal ilät yɛn kɛ kɛ nyin government. Wut in cɔal i̱ Wi̱i̱-yɛt. Kuany ɛ kuäär Makal. Mi thilɛ gua̱a̱k wëë ruëëc thi̱n. Ɛn nɔmɔ kɛn a jɛn duŋ wut ɛn nɔmɔ jiök raan i̱ ci kua̱n la wä kä kɛn ɛ ŋa̱c bɛ mɛt. Nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Kɔn kɛny ŋuth mi kua kuany kɔaŋ colɛ kä Makal. Ɛ wec mi wëë ruëëc thi̱n ɔ. Kä Upper Nile kuäärɛ ruacɛ kä kɛn wi̱i̱ diaal in kɔn ɛ kuɛ ka̱n kä ja̱a̱ŋ ɛ bä kä tɛɛt ɛ bä kä lat jɔ̱ɔ̱r tin te cay ni thi̱n. Mi thilɛ kɛn i̱ tɔ̱ kua kuɔl i̱ kueny ŋu. Mi cia go̱o̱r yɛn problem ni ciɛ mɛn guɛc i̱ yɛ ruac yɛn kä media. Yɛn lapɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn i̱ ja̱cɛ ɛn ɣöö nɛmɛ ɛŋu bɛ lɛl ɔ. Nɛmɛ mi go̱o̱r yɛn mi ciek ɛmɛ dan ëë ci kɔn tuɔɔk rɛy Gaa-jaak. Kɛ ɣöö thilɛ governor mi dee kuany kä thilɛ wec i̱ wal la̱th thi̱n. Ji̱ Nathɛr ca kɛ juɔc raar kɛnɛ ji̱ Wulaŋ. Kɛny ŋuth kɛ ŋa̱a̱n ruacɛ tɔ̱. Bɛ na wä ruac kärɔ̱ bi ji̱th kɛn gua̱ny ci na wä thi̱n. Mi ci kɔn mi la, mi ci raan thuɔ̱k lar ba wä loc kɛ duɔ̱ɔ̱m bi jiääk. Ciɛ min guɛcä na ruackɛ i̱ tëëkɛ ruac mi jiääk mi ci duet tuut ɛ kuɛn i̱ Makal i̱ wecda. Makal dee yɛn kɔn wä ka̱n i̱ yɛ kɛ kɔaŋ col dee yɛn kɛny ŋuth kulɛ ben kuany mi cia kɔaŋ joc. Nathɛr dee yɛn kɔn woc ni gat wä jɔɔdɛɛŋ thi̱n dee yɛn gua̱n ram min läth yɛn thi̱n dee yɛn kulɛ kuany. Wulaŋ dee nhial ba tääŋ kɔn woc. Dee ram min kual a lath thi̱n dee kulɛ lath thi̱n. Yɛn a wi̱ci yɛn kɔn a guic ni ɣöö nɛmɛ bɛ thɔn göt. Ɛ Nathɛr puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ndɛ ba tɛr baŋɛ ma kua tɛrɛ ni kɛ mac. Thilɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti te thi̱n. Tɛrɛ gaat ti la gaat kɛ tin kualɛ juɔc raar i̱ wecä. Yɛn ɛŋu ci yɛn duɔ̱ɔ̱r ja̱cɔ rɛy tëëk ɣöödun lɛ yɛn a ben a go̱r mi ben a ben rual kɛ jɛ baaŋ kä media. Riet mi thia̱k thia̱k ba ben tään ba luɔc rɔɔn rɔɔn rɔɔn. Dhen wä nɛnɛ yɛn dee yɛn guic ni nɔmɔ mɛ te kä Jubɛ mɔ. Ala ni tɔ̱ tɔ luɔk kɔtɔ. Kɛ kɔn wä riet tem can wi̱da riet kä duŋ gat ram a ca̱r ma ram mi ci te kä ŋa̱t di dun. Tëë kä tha̱a̱ in te gan ma ca̱r thi̱n. Kɛ gan ma ca̱r guɛc cɛ jɛ lo̱ woo kɔn ni ti kɔŋ ti ci te kä ɣa̱c woo ti guic ni la gan nuɔ̱ɔ̱ra. Ci ni guic wä tëë kɛ riɛk mi dee cɛ jäk. Kɛnɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä tin kɔn i̱ jälɛ kɛ kɛɛl cɛ yiëëdan käp. Ala luk ala luɔk ala kɔn diaal inin nyuurä thi̱n ɛ tämɛ. Kä mi nin kɛ kɔn nyuurä a ɣöö gaat in kɔn di luɔk kä Jubɛ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ci nɛy guic ni ɣa̱c ɣöö kɔn guic nɛy ni nuɔ̱ɔ̱r. Kä ɣöö ci nɛy nhɔk i̱ tëëkɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä mi dee li̱w. But bä yɛn mec ti kɔŋ bä yɛn kɛ ben nyɔk kɛ kuɔth raar guɔmɛ. Ciɛ riet duet tut ɛ latdɛ Ku duel a ŋu thi̱n. Kɛ nyuuth dee kuany di. Ɛn kuäär mi la kuany jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ budget. Tëë budget mi kääpɛ. Tëë budget mi bä mi bɛ buɔ̱n län wi̱i̱ tin kɔ̱ŋ. Kuäär ca yɛ kuany kɛ ba cɔl ji̱ kuäär, cɔl ji̱ kuäär kɛ ɣöö bi lä la̱t. Ɛ wec ŋu bä kɛc ŋuth wä lä thi̱n ɔ. Thilɛ Nathɛr ci ji̱ kɛ jiɛn. Thilɛ Wulaŋ ci ji̱ kɛ jiɛn. Kä nɛy ni kɛl kɛl in kɔn ci rɔɔdiɛn kɔat. Ɛn wec kuäär kumɛ la ka kuany kɛ kɔ ba development bä la̱t. Thilɛ kuäär kumɛ ti la kuany kɛ ɛ te na dɔɔr. Kuäär la kuany kɛ kuäär diec ni. Kuäär diec ni kɛn tɛɛr kɔt tɔ. Kɔn ciɛ maar. Yɔ. Mi canɛ duɔ̱ɔ̱r bä lat gua̱a̱mɛ mi ci ram mi dɔ̱ŋ wee luɔc jɛ ɣöö ba wä luɔc kɛ kuëth bi kuëth wee nɔk. Bi Facebook bɛ nuɛɛnɛ bɛ jiääk. Bi ti ŋuan ti ci rɔɔdiɛn dee lat ti bi ɛn mi ben involve thi̱n banɛ rɔ yuɔth thi̱n. Please go̱o̱rɛ jɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö dee yɛ ruanynikun dee yɛn kɛ kuɔ pa̱a̱ri. Dee yɛn ɛ lɔ go̱o̱r bä nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛn kɛn moment ti kɔn i̱ cɔl yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ. Yɛn a ci ruac ni yɛn a ben i̱ yɛn kä ɣa̱c ɣöö wec ci ɛ wecdun ɛn tämɛ. Mɛlakal ci ɛ wecdun. Nathɛr ci ɛ wecdun. Wec ɛ cɔal i̱ Wulaŋ ci ɛ wecdun, include Lɔŋ Cuk ci ɛ wecdun. Kɛn diaal ma wi̱i̱ cayni amäni wi̱i̱ ja̱a̱ni amäni wi̱i̱ tɛt cikɛ ŋuɔ̱t kɛ wi̱i̱kun. Yɛn a politic. Gɔani ɣöö dee kuɛɛni kacdɛ kä ɣöö dee di̱ni mɛn kac raanä. Min bia ŋäc yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cuarɛ a riɛŋ ɛ koor jurä a bia kui̱ny ni min bi wä happen tomorrow. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛn ja̱l kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt mi te Gat Macar mi tëëkɛ jiɛɛl kɛ ɣöö di ala ruli kumɛ la ka guɔ̱ɔ̱rkɛ. Ca dee wä bäl kɛ ratdiɛn ɛ ba ratdiɛn wä nööŋ kä jɛn te kɔr Gat Macar. But dee diëëli jɛn mi̱eer ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱ Gat Macar bɛ ko̱o̱r tɛr derɛ tɛr ko̱o̱r derɛ kuany ni kua̱r diec ni cɛ dee ben kuany ni kua̱r wec. Ko thilɛ wec mi la̱tkɛ thilɛ development mi kuny kɛ kua̱r. Derɛ la̱t ni lät ti la̱tkɛ diec ni. Cɛ dee ben la̱t ni lät ti la̱tkɛ wi̱c. Mi tëë mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee la̱t dee wec kɛn kuäär in kɔn ya juɔc raar, in kuäär Wulaŋ ya juɔc raar, in kuäär Nathɛr ya juɔc raar, ka gua̱thnikiɛn inyuur kɛ thi̱n. Mi tëëkɛ ti lät kɛn kɛ raar dee kɛn kɛ la̱t raar. Kua kɛc ŋuth kua lɛ kuany i̱ bɛ wä lät wi̱c ith. Ɛ go̱o̱r kä ɣöö nɛnɛ bi Gaa-jiök bi attention diɛn bɛ ben tekɛ rɔ̱diɛn kärɔ̱. Ko kɛ ria̱a̱ buɔl diaal in kɔn ɛ te thi̱n tekɛ kui̱ Gaa-jiök kä te gaat Gaa-jiök tekɛ thi̱n. Kɛ nyuun mi ci bi lɛ wä kä Mac Wut, ci bi lɛ wä kä Loŋ Cuk, ci bi wä kä Nathɛr, ci bi wä wi̱i̱ cay ni tin kɔ̱ŋ. Kualɛ kuany la duŋ kä. Min ku yɛn ruac, yɛn ci ɣac ɣöö ɛ ruac in ca lat ɛ duet tuut yɛ ruac mi jiääk. Dee kulɛ jiääk ni ŋu thi̱n. Pay kɔn kuäär kɛ ŋa̱t i̱ yɛn lapɛ ruaal lueekɛ mäni ɛn kuäärun ɛn ci duɔth raar. Pay duŋ gat wec duel lat. Pay ɣa̱t ɛn ci na pay te cuŋ rɛy lɔɔkä i̱ lar kɛ jɛ ca diec gat wec duel i̱ ca go̱r a ɣa̱c ɣöö. Yɛn a mi te yɛn kɛ problem ci yɛn a go̱r bia problem ni te kɔŋ bia kɛ wä kuɔth. Ko yɛn ɛn tämɛ cia tɛn ɛ la riabol ko cia ri nyɔk ɛ bä raar. Thilɛ riabol mi dee riabol in dɔ̱ŋ dee rɛ lo̱k. Kä cia na dee puɔth inɛnɛ, okay, i̱ ber kä movement da i̱ mi tëëk mi go̱o̱ri. Thilɛ ram dee wä kä movement dun. Ɛn raan cuŋ ɛ cuɔ̱ŋdɛ. Mun in dan ci mundun ɛ mun nɛnɛ ti cual ji̱ thɔɔk thokdan ti nuääri. Cia dee lar inɛnɛ ɛ Makal yɛ wecda ɔ Makal mɔ wecdun ɛ kua kɔaŋ col kɔn wä juɔc raar ɛ bia kɛc ŋuth kulɛ naŋ kä Makal. Nathɛr juɔc in nhial ba tɔ̱a̱ŋ. Bia ram mɛ cia kuany gua̱a̱th nhial ba tuaŋ bia kul ŋa̱t mɛ cia kuany kä Wulaŋ bia luɔc rɛɛk. Juɔcɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t. Bia wut ɛmɛ kulɛ lɛl yɛn ci yɛn ŋa̱t ŋɔak ci yɛn kɛ bi ben a lat gua̱a̱mɛ kä media. Kui̱ yɛn gua̱a̱n te nɛɛkun thi̱n. Kɔn cuarɛ kɔn ben no̱ŋ ɛ rual. Cäŋɛ ni ɛn a thɛr cɔl yɛn ɛ wecdun tɛr kɛ ko̱r ɛ ɣaw lɔŋ. Tɛr ɛ gaat tin cɔal i̱ gaat gaat jiök. Bi yɛn kɛ ben ɛ cɔl i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö ɛ ŋa̱t ɛ gaat ɛ ŋa̱t ɛ. Ciɛn tämɛ. Ɛ ŋa̱t ruac kɛ ruacdiɛn ɔn ta̱a̱. Ni ɛn situation tekɛ thi̱n ɛ ŋa̱t ruac kɛ ruacdiɛn ɔ. Bɛ te kɔn ŋä media guɔ̱mɛ. Bi peny dee jiäk nɛy tin daapkɛ ti la ciɛ manikiɛn. Cia tɛɛr i̱ ko̱run ɛ kɛn White Army tɛɛr kɛn i̱ dhɔriɛn mi cia kɛ juɔc raathin. Ruanyikun ti te lɛ yɛn ka lat ti. Ɛ kɛn dal Gat Macar kä riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɔ ko̱ko̱n a thɛr mɛ tɛɛr kɛ jɛ Gat Macar lo̱k jɛ ɣöö nɛnɛ dee tɛɛr. But ci dhɔl ŋua̱a̱ŋ kɛ ciaŋ ɛ jiäk ɛ ciaŋ kɛ kɛ kumä. Mëë tekɛ Nathɛr. Riɛr yɛn ɛnɛ a kör tɛɛr nɛy. Tɛɛr yɛn ɛ kɛ thaadi kɔn i̱ ti te gua̱a̱mɛ ti mi ti mi ci ɣa̱c ɣöö la̱t ɛŋu dee te ci nɛy lar ci ɣa̱c ɣöö la̱t. Ŋäc yɛn ɛ riɛk ɛ tekɛ Nathɛr mäni ɛ kɛ riak buɔl ɛ kuɛ duet tuut ɛ tekɛ thi̱n cikɛ yɛn buɔl thi̱n kokɛ gaat dhɔaar ɛmɔ. Kiɛ yɛn nɛnɛ i̱ bi na ben ɛ köök wi̱c ca rɛy ci ŋak i̱ cɛ nɛmɛ lɛl. Kɔn cuarɛ kɔn naŋ kä ɣa̱a̱ ta̱a̱ mi nyɔk. Guɛcni ni riɛk di̱i̱t ɛmɛ mɛ te dhɔran kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ bɛ jäl kɔn kɛ one way mi canɛ biɛ dee ɛ cɛ wi̱dan yi̱cɛ. Ɛ cɛn banɛ guic ɔ. Kuany kuany ni kun ɔ tɔ̱ kapɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ government mi dee banɛ la̱t kɛ thaar jiath gua̱a̱m thil luak kä thilɛ duel. Kä bia kɛ ben support gua̱a̱mɛ a ɣöö nɛnɛ gua̱a̱ mi ci raan a la̱t nɛmɛ wecda dee wec nothing, wec mi ci te thi̱n mi ti jɔk wec. Kɔn cuarɛ kɔn nyɔk loc rɛy rɔl ɔ. Kɔn nɛy ti te dhɔr ɛmɔ ma tëër kɛ nɛy diaal ɔ ci nɛy nhɔk lɔcdɛ cɛ tɛth. Kumɛ dun lɛɛr ɛl anaŋ lɛɛr ɛl wec yath piny gua̱a̱m dɔ̱ŋ bia yath thi̱n kɛ ɣöö Nathɛr cɛ ŋuɔ̱t ala wec, wecdun yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ani guic ni riɛk ɛmɔ mɛ ci ni jiäk ɛmɔ te gaat kɛ raar jɔk wi̱c ɔ. Ko̱r yiet ti la kɔn ka lat kä media nɛy nɛy ti la kɛn problem ni wa nööŋ. But gaat dhuaara tin kɔn ti la riabol i̱ ca lo̱k nikɛ. Ma tuɔɔk ɛn ko̱r Nathɛr nikɛ pay diɔ̱k cikɛ bi lɛn tiee thi̱n. Cuɔl gääk kä duet tut gaat ti tin kɔ̱ŋ kɛn diaal cikɛ bi lɛn tiee. Anything ɛ luäŋ raan ɛ län mɔ cɛ la̱t. Cakɛ dee ben juɔc kɛ raar kɛ thoŋ mi jiääk nɛnɛ bikɛ wä gaak kä ro̱o̱diɛn. Kɛ ŋuth ŋäc yɛn ɛ kɛn ɛ duet tut ɛ raan kɛ däman. Kɛ ji̱ dhɔaar kɛl. Ba laat iti la kɛn a wa jak gak piny thɔŋ mi. La bi jak ŋa̱c ɛ yɛn ji̱ kumɛ ti ri ti cɔl i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö tɔ̱ nɛy tin kɔn te yɛn kɛɛl kɛ kɛ tekɛ dhɔriɛn. Ɛ dhɔriɛn tekɛ thi̱n ɔ. Mi cia gak ɛ raan ɛ tuk yɛn ɛ rɛy dhɔriɛn yio̱ŋ dee ɣa̱ pɛn ɔ. Kɛ kɔn thilɛ kɔn kumɛ piny. Ruac ɛmɔ jɛn ɛ dee kuën yɛ. Ko̱o̱l i̱ yɛn ɛ lo̱ŋ ni ram mi dɔ̱diɛn mi ci thok dɔ ben wee nyam bia ben ben kä media bia lat kɛ ni̱n diaal, bia lat kɛ ni̱n diaal. Amɛ ram mi wäŋ ɛ puɔl lo̱o̱p bi nɛ wä kä level in go̱o̱rä. Ko̱ you guys, you know me too. Ciɛ pä ta̱a̱ mi banɛ ruac. Thokdun kɛ nyin dhɔaara. Puɔ̱nydɛ kɛc ŋuth dee luäk dee la̱r ɛ puc ɛ ɣöö bi kumɛ bi wä ji̱ŋni kumɛ ruaci. Gɔ̱a̱n ni commissioner tɔ̱rɔ̱ kɛ ɣöö nyuur kɛ jɔk wi̱c dhɔriɛn. Bikɛ jal kɛɛl kɛ ca bi kɛn ma lät kɛnɛ kɛ ca bi kɛn a la̱t. Governor wa kuany lä duŋ ukä. Governor mi thil wi̱c luaak mi wëë cuɔ̱ŋ thi̱n wa kuany lä duŋ ukä. Mi derɛ te ci duet tuut ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ ji̱n cu na nɔŋ ɛ cuarɛ ji̱n wut ɛmɛ cual wi̱c yɛt ɛ cu rual cuɛ nɔŋ. Kɔn i̱ ti te dɔɔri mɛ päl nɛy ɣöö ba na kuanyɛ. Ci nɛy kui̱ny ɣöö dee nɛy na kuany ba thil wee mi dee kuany na. Thilɛ riap bol kɛɛl mi dee a bä raar bɛ government ben yiat piny thaar jiap ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ gɔaa. Kɔn cuarɛ kɔn loc rɔl kä guamɛ kä media kä te na li̱th. Ji̱n kɛc ŋuth kɛ ŋa̱t video ni kɔ ti ri la jäl kɛ. Kɔanɛ tɛɛr ko̱r. Kɔanɛ nhial ba tuäŋ joc kɛnɛ wut mɛ cɔal, wut mɛ täk rɛɛ kä Nathɛr. Kɔanɛ kä joc. Bia kɔŋ col bia wä joc kä Makal bia ji̱ mac wut. Bia kuäärdiɛn bia kua̱r bia diecdiɛn bia joc bia diec loŋ cuk bia joc. Bi kulɛ lɔr ruëc a lɔr. Kɛ bi wä kä Makal din kɛ ca i̱ bi kuany kɛ Nathɛr, Nathɛr ciɛ jɛn la Makal kɛ kuany kɛ ji̱ la governor. Yɛn cuarɛ na nöŋ ti bi na bi nöŋ rual. Kɔn rɛy muɔ̱m mi car kɛ dhɔran jiäkä. Kɔn tɛn ti ri ti la ni ka lat ti a yɛŋ ram mi dɔŋ riet cɛ dee wä lɔc na la wee lɔcdun yɛn ji̱ Africa. Bi raan wä lar ya ta̱a̱ kɛ support ni. Ba dhɔr ciɛ jɛn dee ci ram dee a cuŋ rɛy kɛ cuŋ rɛydɛ. A kuany kɛ ni ji̱ la kuäär märil tëëri. Mi ji̱ ram mi kuany mi go̱o̱r kuäär. Pär ɛ ɣöö luekä jɛ ŋa̱t ɛ wi̱i̱ yɛt. Kɛ wi̱i̱ yɛt a ci bäkɛ ben ɣɔ̱th. Kä kumɛdun kä bia lar i̱ te lät ɛ gɔw kɛ. Cieŋ ɛ jɛn i̱ joc inɛnɛ tɛ gat wec duel mi dee rɔɔdɛ woc. Raan dee i̱ kuac yiɛn i̱ bi na bi tuk dhɔr yɛn ɛ. Dhɔr mi dap kɛ ji̱ thi̱n. Kumɛ tɛɛkɛ kui̱ mandɛ. Thil ram dee ben joc wi̱i̱ luaak gua̱n. Kumɛ tëëkɛ kui̱ mandɛ. Gat wec duel mi nyuur dee jɛ rɛy lɔɔkä dee nyuur kɛ nyuurɛ. Dee ɣa̱c ɣöö dee nyuur. Ɣa̱c ɣöö a guic ni riɛk di̱i̱t ɛmɔ. Kɛ puɔ̱nydɛ derɛ kɔn yiɛny kɛ tin diaal kɔn amä Jubɛ derɛ kulɛ wä cop. Bɛ kumɛ kulɛ ben yiath piny. Kɔn cuarɛ riɛk mi ciɛ mëë ca lät kä ji̱ mac wut cuanɛ nyɔk läni. Mɛn thiac kɛ ji̱ mac wut bi wä kumɛ ken kɛn decide mëë dan bi wä kumɛ kɛn diaal ma ɣaali. Dee thiac ni ram mi thiac ciɛ mëë ci gat di dhuaar a cikɛ jiɛn cikɛ wä rɛc. Dee ɣaali wec dee kɛ lɔ duɔth. Ala nuɔri. Kä mëë dan ëë ca lät kä kɛ a jɛn la problem ci ɛn waw kɛ na män tämɛ. Ko ci kɛn guic ni ɣöö ca kɛ lo̱k nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn te nɛy kä riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɛ te nɛy ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ ama ca lɛ ben kuoth ka mum ɛn ni to̱ŋ kɔ̱ŋ. Kɛ ɣa̱c ɣöö cɛ gɔaa ruac mɔ. A jɛn in dee lar yɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ruac yɛn kɛ ciöt duet tut baŋ thilɛ duet tut duer mi cɛ lar. Ɛ wi̱i̱ yɛt wun nan yɛt yɛn ɛ mi cɛ gua̱c kɛ kɛn gaat kuany luath thɔn kɔn guic yɛn ɛ dee ben kɛ Nathɛr. Cɛ dee ben kɛ Nathɛr. Raan la jiɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ lät kɛ gɔw ji̱n jiɛ ben raar mi bi go̱o̱r ɛ wee bɛ rɔ loc Bol Mel cɛ bi lät. Luekä jɛ. A lät ni lät ti gɔw. Ni a puɔ̱ny ni cieŋ ɛmɛ nɛy te kɔn rual kɛ cɛ dee wä kɔ ɛ cɛ gua̱k gat ma ca dee ka̱n yɛ juɔ̱r cɛ wee nɔw. Kɛ rul kumɛ. Kɛ wä tɛ kɔr gat ma car mi te gat ma car jɔr bɛ dhil waŋ guɔ̱mɔ. But cɛ waŋ guɔ̱mɔ bɛ wec ben mess up. Wee guɔ̱mɔ kɛ ɣöö bɛ la̱t ni lät ɣa̱c ɣöö ciɛ bä ben ni bɛ ti diaal bɛ kɛ ben kɔrɔth. Bɛ la̱t ni lät ko̱o̱r kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ko̱o̱r rɛɛr ya bol mi tɔ̱ dɔɔr. Ciɛ ben yiath ni government mi kuec kɛ gua̱a̱n tëë thi̱n piny. Ɣän ɛ jɛn ruac in go̱o̱rä dee kuën yɛ. Cuarɛ kɔn ɛ go̱o̱rɛ rual kɛ mi tɔt. Bia mi tɔt mi thiak thiak bia bi nɛy riet in cɛ kuɛn ɛ duet tu thil duet ɛ te thi̱n. Duet tu te ram mi ŋäc ŋɔak ŋäc mi la latdɛ. Ni riet kɛ diɛn la kuɛn ɛ la dak mi dee gua̱ŋ thi̱n. Lar kä jɛ tet i̱ ci na bi rual. Yɛn i̱ diaal ram mi nhɔk jɛ bɛ wä kä ɣa̱c wä, bɛ wä kä ɣa̱c wä. Ram mi nhɔk jɛ bɛ jal kɛɛl kɛ ni iti, bɛ jal kɛɛl kɛ ni iti. Ba riɛk ɛmɛ ca riɛk cieŋ. Mi la riɛk dhɔaar a ci ni go̱r ba mɛn nööŋ. Ɛ ni ku pɔk kɛth kä riɛk in ci ni jäkä na thar. Ɣa̱c wä dun lɛɛr ɛ lɛ wä lɛ rɛy lɔɔkä kɛn rɛy Bentiu. Kɔn nɛy ti li̱th ti la ji̱ Pangak kɛ kɔn nɛy ti la ji̱ Nathɛr ti ɛ nɛy ku li̱w. Kiɛ mi ji̱ Pangak kiɛ mi la nɛn ɛ ɣa̱c ɣöö tëë ko̱r lɛrɛ wä kä Pangak. Kɔn thilɛ ɣa̱c ɣöö mi te gua̱a̱mɛ. Thuk ni gaat dhuaarä ti la ŋäc yɛ gat ŋak kɛnɛ gat ŋak. Ti la gaat thok duël kɛl. Cikɛ gaat thok duël in Nuääri diaal. Ruac ɛmɛ latdɛ jɛ yɛ pal ɛmɛ ci Nuääri diaal ŋa̱c jɛ ca wi̱cdɛ yɛ naŋ a ɣa̱c ɣöö bɛ tɛɛr radɛ diɛn mi bi ɛ liɛŋ go̱lɔ mi bi ɛ ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ mɛ latdɛ thuɔ̱k. Ɣän ciɛn a go̱o̱r tëëkɛ ruac mi di̱i̱t in bä lat ɛlɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ jɛn go̱o̱r ɣä dee ben ka̱m yɛ. Kɛ ɣän cä yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö cä yɛ nɛn ruac yɛn. Managing your money was easier. Lɛn lɛ kɔn guic ni riɛk di̱i̱t ɛmɔ ma te ni diaal thi̱n a te ji̱. Built Koho, the financial app for spend. Mɛn tɔt in dɔ̱ŋ dee nyɔk a mathin dɔ̱ŋ dee ra duŋ kä tëëkɛ ruac cä liŋ a nin kä gat kui̱ ruac. Kɛ duŋ Lo̱l Gatkuɔth. Gat Gatkuɔth ni Lo̱l. You not my friend, ala Facebook du mëë wal kɛ kɔn friend ni thi̱n, but Facebook ɛmɛ ciɛ ji̱n friend dun dee tëëkɛ public. La ji̱ kɛ everywhere. Mɛn dee lar i̱ brother. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la lar kɛ rɔm käl guä kä man käl uthin. Ma lar ji̱ riet ɛmɛ wä. Ala kɔn. Kɔn gaat in cɔal gaat Ji̱käny. Tiɛn ni tin kɔn ti lät kɔn kɛ. Ala lät ti lät kɔn kɛ pek ni kä Jubɛ. Cuanɛ kɛ no̱o̱ŋ cäŋ a rɛy dhɔaran. Kɛ ɣöö di ji̱n mi go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r kɛ di lɔaac i̱ bi duɔ̱ɔ̱r jek. La ŋɔ̱a̱ŋɛ bi rɔ thiam. La ja lar kɛ ɣöö nɛnɛ aŋa kä ti la di rɛp rɛp nɛmɛ ɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi mi lo̱k Kuoth ɛ bi ɛ thiam piny. Dhɔran in daan. Cuanɛ go̱r ɣöö ɛ dee kɔn no̱ŋ mi bi kɔn bɛ naŋ kä problem. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi bi nɛy ti lat jiäk kä ŋäc kɛ wi̱c luaak guur, wi̱c luaak guur ja̱a̱ŋ gua̱a̱mɔ derɛ rat diɛn derɛ lɔcdɛ waŋ. Ciɛ dämuɔr ruëy yɛn ɛ jɛ. Diɛw ɛ jɛ cia dee ret kɛ rɛy dhɔl Nathɛr in kɔn ɛ ba yɛ pal wä mi ca raan jɛ kä yɛ. Ba dee run ɛŋu dee wä tuɔɔkä. Dee wä lar inɛnɛ ca ruëy näk ɛ ji̱ Nathɛr gua̱a̱mɔ. Yɛn cuarɛ kɔn go̱o̱r mi bi problem bi jɛ kɔɔth. Cuarɛ bi lany kɛ ɣöö bi raan ruac i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ bä nɛmɛ wä la̱t kɛ buɔ̱m dhɔn ëë ni tiri i̱ jɛn ba ŋä bi nhɔkɔ i̱ ba moc kɛ kuäär. Kiɛ ba wee aŋä lät mi gɔaa. Dee ji̱ jiök. Duŋ ja̱a̱n ni tin a wa bi bɛ lor kä group yey. I̱ lat i̱ ɣöö di kɛ bɛ lor. Ruɛc dhɔr. Ma jiök ji̱ mɔ ca lar i̱ rɔm käl guäk kä man käl thi̱n. Wut ɛmɔ mɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɔ Ko̱r Cuɔl Giɛt. Mɛ dan i̱ cɛ thiay. Ca gaat dhuaara. Ca kä ɣɔɔ dɔr. I̱ bar i̱ liɔm kɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö i̱ wä kɛ ko̱r. Puɔ̱nydä ɣän nyamɛ. Ɣän ciek ruacɛ kɔn i̱ nyit ti kɔŋ. Puɔ̱ny kuäär waya mi ci ni yɔt kä. Kɛ wut i̱ cɔal i̱ bän kueth ɛ te gua̱a̱mɔ. Ci nɛy kɛ jiök i̱ ko̱r cäŋ ni mɔ ɛ ko̱r kumɛ mɔ. Nɛy ti nyieeny kɛ kumɛ kɛ ciɛ manidan. Thilɛ ram wä ko̱r kä yi yɛn ji̱ wäc. Mi tëë ram go̱o̱r wä ko̱r a wä ni dëëcni pua̱nykiɛn. Ci nɛy ɛ la̱tkɛ nikɛ ruac in thuɔ̱k thuɔ̱k nikɛ ni̱n da̱a̱r rɛw. Kä ni ko̱r Col cɛ thiɛɛc la ɣöö jɛn yɛ raan kumɛ. Kɔn ken nɛy wä guic ni ko̱r Col yɛ raan kumɛ ci nɛy wä guic ni dhɔran. Ko kɔn i̱ gaat in jäl kɛ ko̱r Col kɛ gaat dhɔran. Ti dee wä li̱w ni gaat kɔn. Kɔn i̱ din cual i̱ gaat ji̱ käny. Ko̱mi ca kap in ko̱r a gaat Gaajiök a gaat Gaajaak ca ram mat. Ɛn dee jɛ te ko̱r Col dee näk. Kä ŋa̱ni dee näk tɔ kɛ gaat kɔn kärɔɔdiɛn dee näk tɔ. Ci nɛy gaat Gaajiök jiök i̱ cuar wä thi̱n. Thilɛ ram mi ci wä. Tin la guɛc kä cieŋ kɛ kumɛ ci ca ja gör kɛ bɛ na bi lany. Kumɛ ɣee human. Mi ci lät kɛ la̱t a jiäk bikɛ wä rɛ jiäkä, kä mi ci lät kɛ la̱t a gɔaa bikɛ wä rɛ gɔɔyä. But jiök ni ji̱ please. Mi ciɛ dee car in ɣöö in dee jɛ naan in te ɣä group yiëë dee yɛ ben woc thi̱n. Ikɛ ɣöö bi yɛn ɛ bɛ rescue. Kä cɛ gaat kɔ cɛ kɛ näk. Dee ji̱ jiök i̱ cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Cɛ gɔaa. Ɛ päl i̱ ɣöö i̱ cia lar inɛnɛ bia ɣä ɣöön. I̱ kɛ kɔr ŋa̱t ikä. I̱ tëëkɛ ŋa̱t i̱ tëëkɛ ji̱ mi̱i̱r mi ɣööth yɛn ɛ kä. Nɛmɛ ɛ long term kä kɔn. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ti liŋ yɛn kɛ cɔal i̱ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Ba yɛ duan one by one. Ciɛ rɔɔdä ku ba dhɔr kɛ ɣöö wundun kä ji̱k mi̱i̱r ɛ thia̱k ni ɛ gɔaa ni ta̱a̱dun rɛɛ kä kuany luath tha̱a̱n. Kɛ ɣöö ji̱k mi̱i̱r ci ta̱a̱dɛ ce̱t ɛ niɛk ɛ ta̱a̱ nan te group biey thilɛ kɛ different. Mi guäth yɛn kä group biey kɛ ɣöö bec tëk kä group biey mäni ɛn tëk ji̱k mi̱i̱r kɛ ɣöö ji̱k mi̱i̱r kɛnɛ group biey. Thilɛ kɛ different ɛ jɛn wecɛ kɛɛl ɔ. An jiök ni ji̱ kɔn ɛ nɛy diɛɛl kɛ riɛkda. A rat i̱ diɛ mi cɔal i̱ gat nuɔ̱ɔ̱rä mi guic nɛy wi̱c luaak gua̱n mi bi nɛy ti bi gaat kɛ tin kɔn bi nööŋ. Ɛ bɛ na nööŋ ti bi gaat kɛ bä näk ci nɛy bi nhɔk. We don't like it. Min dee la̱r i̱ la luäk min dee ka̱mi. Ciɛ jiök lat ni ji̱ thuɔ̱k. Kɔn go̱o̱ri jɛ dhɔran gaŋ ni jɛ. A nyieny nɛy kɛ dee kɛ ŋa̱t kɛ dee ja̱a̱n ma ci jɛ gɔɔ bi dhɔra bi ben ŋa̱r ŋa̱r. A gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ŋäc nɛy wi̱i̱ luaak gua̱n rɔɔdɛ cä mathin. Ko̱da mi Jubä ciɛ lat ɛ ruɛdi. Ɛn group biey ɛ pay gaat kɛ thuk pan. Ci Bol Mel ɛ ŋäc. Ɛ dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱ny ni thäl pä. Kä ciɛ ji̱n ɛ nyuɔthä ɛ kä juɔckɛ ɛ kä wa go̱r ma wanɛ mɛ ma group biey ma wi̱ni ɛ kä wa go̱r thi̱n. Ciɛ lat cäŋ ɛ pan. But ɛn ciɛn bi la kuɔ̱ŋ ni ji̱ ɣöö mana lueek ni ji̱. Lueek ni ji̱ kɛ mi bi wä ben run derɛ kɛ wä dal ma rarɛ diɛn. Mi ci te kɔɔr yiööni ku tin ti thi̱n. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ a guamɔ kɛ ji̱. Tëëkɛ mi tɔt mi bä nyɔk kɛ mat. Ko cä ruac kɛ ciöt wut ni mɛ cɔal i̱ Lol Gatkuɔth. Tëë nyam mi tɔt mi tekɛ Europe mi cɔal i̱ Nyabuɔy. Nyabuɔy dɔ̱ŋ ti gui̱cdä bä. Ji̱n nyam mi duŋ tin mi tɔt mi dee nyaadä. Ciɛ ŋiɛ ciɛ pär kɛ kuänh. Ɛ tëë Gaa-jaak. Ti cä la ti jiɛk video dee ja̱a̱ŋ kä ŋa̱t. Ka̱n i̱ cuth ja̱a̱ŋ kä media. Ciɛ kueth, ciɛ kueth, ciɛ kueth. Cɔl ŋäni man di̱i̱t in dɔ̱a̱r in stupid in dɔ̱a̱r. Ɣän ciɛ nɛ kueethä kɛ gaat in tiɛni. But kamɛ ni ji̱ luäk. Ciɛ da̱a̱ wee ci dee kueth. Ala kueth ni mɛ ci kueth ni nɛy. Ci kɛ wä mathin ma gaa jiök diaal. Mi tëë mi lo̱k kä Gaa-jiök kɛl. Di pek kɔr Gaa-jiök kɛl. An ciek mɛ ciɛn ni bi lar mi jiɛk. Ko I know myself, ciɛ ɣän ni stupid lar mɔ. Kä dɔŋ bä ciɛ buar. Ko ji̱n ŋa̱c jɛ bi wä thi̱n bä dɔŋ. Ko ji̱n ɛ ci kuth thuŋ dap bä ti̱n i̱ gaat. Dɔŋ cɛ rɛ lia̱a̱ thil ram gɔɔl jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ mi ci raan i̱ kuɛth i̱ ciek ɛ dɔaŋ ɛmɔ kä ci gaak thilɛ mi ŋäci. Ci dee mɛr gaak kɛ cieŋ ji̱n yaŋ a pa i̱ dap ŋäc ji̱ bi dɔŋ ŋäc ji̱ bi li̱w. Ba lueek ni ji̱ nyaadä ɣä. Cuɛ nyɔkɔ mi kucɛ, nyɔkɔ mi kucɛ a temɛn ɣöö biɛ kueth. Cu nyɔk ni jɛ rɛy tɛɛkä du kɛ ɣän kuecä mɛ ci kɔn rumɔ. Ɣän mɛ ca ji̱ jiäkä video du, ca ŋä jiäkä video du cä kɔn guic ni puɔ̱nydu. Cua ji̱ nɛn i̱ ji̱n gan mi duŋ tiit cä wee kä nɛmɛ dee kulɛ tuɔɔk i̱di. Ma dee gan mi tɔt derɛ ŋä pär kɛ kuänh kä thimi cä lilä. Ɣän mi wi̱i̱ ŋä nyɔk kɛ kuänh ni. Ɣän ciek mɛ ci bi pälikä. A nyɔk lueek ni ji̱ kɛ ɣöö gan mi tɔt mi cɛ ŋɔa kui̱c. La jɛ kɔn a kä mi luek kɛ nhiam. Mi ciɛ bäl. Dee jɛ kam mi ŋo̱o̱ri. But mi ken i̱ luek denɛ mɛ mi ken i̱ liŋ. Mi wi̱i̱ kueth cu kueth a Gaa-jiök diaal. Ɛ jɛn ɛn bä la̱r i̱ mi wi̱i̱ rɔɔdu nyɔk kɛ kueth i̱ tëë mi kueth i̱ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cä ŋa̱t cä kɛk cä ŋee ɣöö yɛn pa̱nykun yɛn gaat Gaa-jaak i̱ cia dämandan. Cia dee nyuɔ̱th kä media. Ku yɛn ala ja̱ ruacɛ tɔ̱ ruacɛ ɣän wä nɛy ko̱r kɛ wä pɛy kɛ nɛy kɛ yio̱w ti kuɔr. Jɛn ɛ cu riek wä kueth kɛ jɛ. Thilɛ Gaa-jaak mi cä kuɛth cu Gaa-jiök diaal wä kueth cu riek wä kueth. Lueekɛ ni ji̱. Video ni kä tia ca delete ni. Ca lar ɣän cäŋ a gat mi duŋ tiit. Mi wëë ŋä kueth gua̱a̱ mɔ kä thilɛ mi cä lelä. Ba kam mi go̱rɛ. Cu rɔ guic mɛ kui̱c kɔn rɔɔdan nɔ. Ɛ dɔ̱ŋ thilɛ mi jiääk mi dee la̱ri. But bi pälikä kɛ ɣän cɛ liŋ bɔ ji̱n thiŋgil. Mi ci stress go̱rɛ jɛ ku stress bi dee ri duëlu cu stress. A bi ben. Bi rat diɛn mi thil mi cia rom yɛn jɛ bi ben pär kɛ kuänh. Ci ni yɛn puɔ̱nydɛ ci ni kueth a kuänh mi di̱i̱t mi la ciöt ni car miɛn mi tɔrɔ. Ɛn ni cieŋ mi ci dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A lɔŋ ci dap. Ci tɔc tëë wut. Ɛ ji̱n car mi̱th. Mi bɛ jak ni na jakä car mi̱th ni ɛ ji̱n car mi̱th. Ram mi la kuɛth kɛ car mi̱th. Ɛ ram mi ci lɛp. Mi te wi̱i̱ carä mi tɔc ci yio̱w kɛ na. Mi ɣöö nɛnɛ i̱ ci dap kɛ gaat. Ba bi raan wä cɔl i̱ car mith kɛ jɛ mɔ. Ŋäcni ɛ puɔ̱nydu ji̱n. Ti kɛ gaat ciɛ jɛ ram mɔ. Car mith ɛ la lat kɛ car mith mi te wi̱c carä ciöt i̱ car mith ɛ thok jalamni. La kɛn ɛ la ni te wi̱c carä ciɛ ram mi te cieŋ dhɔrɛ mi dam ni gaatkɛ. Biɛ jiäk in bidio dä nɔmɔ. Dee jiɔkni ji̱ cuɛ nyɔk nyaatdä. Mi tëëkɛ nɛɛku ti la kuäthi kɛ cuɛ nyɔk amathin. Kɔn ciën go̱o̱r. I̱ tëë mi bi kɔn wä röm ji̱n gat mi duŋ tëë mi ci ma ri̱cdä. Kä kuänh mëë ci nɛy wä baap kɔn diaal kɔn gaa jiök diaal. Mi ci wä baap a gaa jaak diaal. Dee kɛ wä mathin ma gaa jaak mi dɔ̱ŋ thilɛ mi jiäk mi ca la̱rä. Cä gɔaa. Cä gɔaa lɔ̱ŋ. Dee ji̱ luäk. Mi tëëkɛ ram mi ci jiök wër kɛ wä kuänh ciek yɔl i̱ buk. Ciek yɔl i̱ buk ciɛ ciek gɔaa gɔɔydɛ biɛtdä ni ɣöö nɛnɛ. Mi kɛ raan a la̱r mi jiäk. Mi ciɛ la̱r mi jiäk kä jɛ thok dee lep i̱ ciɛ ɣän ciek gɔaa. Ɣän ciek gɔaa kɛ ɣöö ciɛ na kɔt. Ɣän dee jiɔŋ ji̱ kuänh mëë ci kuäth a ciɛ ŋɛɛ cuɛ loc. Ɣän tiɛn go̱r tëë mi bi kɔn rom kɔn ji̱ kɛ ɣöö ji̱n nyaatdä mi duŋ tëët. A cieŋ ciën dee la dap bɔ. Kä ji̱n gat mi tɔt kä ŋa dee ji̱ cɔl yɛ ji̱n nyaatdä. Ma guic yɛn cieŋ mɛ cieŋ 35 years old cieŋ dee dap. Kä cieŋ 36 years old cieŋ dee dap. But ɣän ciek di̱i̱t. Ciɛ ɣän cieŋ mi tɔt. An ɛ jɛn i̱ di la̱r i̱ ruac ɛmɔ wä. Cu nyɔk ni jɛ rɛy tɛkädu. Bidio du cä jek ca jek kä ŋäni ti ŋuan. But ɛn cä dual kɛ gua̱a̱ tuɔɔk kɛ jɛ thi̱n. Ma guic ji̱ ma ɣän ciek i̱ bɛc bɛc la kuäth kɛ na kä media kä mi cä kuäth kɛ ji̱. Dhuni di yɔ̱ŋ kɛ 1 year. But ɛn ciën go̱r ɛn ɣöö dee kɔn gak kɔn ji̱. Lueek ni ji̱ ji̱n nyam tɔt mɔ ma cɔal i̱ nya buayɔ. Cuɛ loc rɛy tɛkädu kɛ ɣöö kɔn thil mi ci kɔn rom. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ guamɔ yɛn ciɛ mari diaal i̱ ti tin ciɛ guic. Bidio bä gäk ciɛ mi tëëk ram mi jɛn i̱ go̱o̱r ɣöö tëëk mi derɛ mat. Welcome. Ci ruacdä mɛn kuɛɛnä. Cɛ thuɔ̱k. Mi tëëk ram mi go̱o̱r ɣöö tëëk ɛ duun mi derɛ ben mat. Jiäkni ɛ kɛ pɛrɛ rɔ kueth guamɔ. Jɛn in dee lar. Tɛni nya lul malɛ, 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 sister, malɛ. Yɛn a thin yɛn ɛ nyiŋ kia thiaŋ malɛ. Malɛ, malɛ, ci yɛ mari diaal malɛ. An yɛ cuɔ̱ŋ ni wi̱cdä nhial ta̱a̱ kä tɔk in. Ɛn ɛ pal ŋäkä. Ni ti ŋuan la ŋa jiök malɛ kä cien attention kän. Te wi̱cdä ruac. Yeah.